وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ХӀанз вай ламаз белха, мархий белха хоттанчул тӀехьагӀа саг шиъ ва. ХӀанз Ӏарбий меттала مسافر، مقيم оал цох. ЦаӀ путник ва, цаӀ путник мел воацар ва. Вот кто такой этот путник? ШарӀо вувцаш вола путник ма вий вайна везаш вар, да. Кхы-кхы вай кхетавеш вола путник я, да. Кхы-кхы нах вувцаш вола путник ма чу. ШарӀо хьанех оал из путник? Путник мел воацар уже мукъим ва. Е вай деш дола парз ламаз, кхоабаш дола марха цхьа зӀамига исключени я, аьттув еннай путника шариӀато. Путник мел воацачоа ший хӀара ламаз ханнахьа дизза хьаде деза, рузбане обязательно ваха веза, марха дӀакхаба деза. Из путник ва бӀаьхача наькъа ваха аьнна араваьнна саг. Ший юртара дӀаараваьнна, дӀа определённо дӀаводаш цхьа город, цхьа юрт, цхьа моттиг йолаш, населённый пункт йолаш, и шарӀо пурам денна наькъа водаш волаш, ший цхьа определённый цель йолаш, путешествие мира аьнна араваьнна воацаш, определённый цель йолаш цхьан гӀулакха. Хьай населённый пунктера хьо араваьнна, цу населённый пункте Ӏочукхачалехьа, цу юкъе хьо мел водача хана путник ва хьо, и расстояние яха хуле, ШафиӀий мазхӀаба кертера жоп аз шоана белгалдаьд-кх, 178 километров хила еза. 153 аьннараш ба, 133 аьннараш ба, 96 аьннараш ба, но 89 километров кӀезигагӀа аьнна саг вац. Цудухьа кертегӀдар 178 километров ца хилча, ламаз латта ца дар а, гул ца дар а, тешамегӀа, дезагӀа, цӀенагӀа да. Нагахь кхы-кхы жоп лохаш волчоа, ший цхьан Ӏаламсага жоп хьалаха, цунца болх бергба. Цудухьа хӀанз оаха дӀалуш долаш дола жоп, бӀаьха никъ 178 километров я аьнна ба. ТӀаккха шоллагӀа, хьо цу городе Ӏочу ма ваьллингехьа, из никъ чакхбоал хьа, нагахь санна хьо чехка юха цӀавоагӀаш веце. Чехка цӀавар яхачун маӀан фуд? Йиъ сутка хьо цу чу яккха воаллаш вац-кх хьо, цу городе. Йиъ сутка яккха воаллаш вале-м, никъ чакхбаьлар хьа. Масала, понедельник Ӏочукхаьчар хьо Москве, цхьа гӀулакха вода хьо, вторник, среда, четверг, ха яьккха, пятницу цӀавоагӀаш ва хьо, путник ва хьо. Но хьо уже субботу мара цӀавоагӀаш веце, путник вац хьо. Пятницу, субботу аьнна белгалдаьккха доацаш, хьайна цхьа болх лаха вахав хьо, цхьа дешар лаха вахав хьо, цхьа новкъостий болча вахав хьо, цӀа маца вода хац хьона, примерно кӀира даккха мег Ӏа, ши кӀира даккха мег Ӏа, кхо ди даккха мег Ӏа, Ӏочу ма кхаьччингехь никъ чакхбаьлар хьа, путникал дӀадаьлар хьа. ТӀаккха кхо сутка мара хьо йоаккхаш веце, путник вац хьо. Путник ва хьо. Йиъ сутка йоаккхаш вале, путник вац хьо. Ӏочувода ди, аравоала ди лоархӀаш дац хьа. Но цхьаькха цаӀ ва 18 сутка путникал дӀа ца доалаш. Из малагӀвар ва? ХӀанз, например, да, вахав-кх хьо Москва, Москва хьалоац вай, дукхагӀа цига ух вай. Москве Ӏочувахав хьо, цхьа гӀулакх да хьа цу метташка чакхдала дезаш, хьо Ӏокхаьчача дийнахьа из болх чакхбала йиш йолаш ба. И каждый день цу балхага хьежаш вац хьо, мишта ховш вац хьо из кхоанега да ди, любой моменте хьахила йиш йолаш да хьа из. Из чакхдоалаш сразу обратно воагӀаш ва хьо. ТӀаккха 18 сутка ламаз гулдеш, лоацдеш вагӀа йиш йолаш хул хьа, путникал дӀадалац хьа яхилга да из. Но амма бакъда хьона хой, из в течение кхаь-диъ дийнахьа хьахургдоацалга, хьо хьежаш вагӀаш хинна, сразу никъ чакхбаьлар хьа, путникал дӀадаьлар хьа. Путник рузбане ваха везаш вац, путник мел воацар рузбане ваха везаш ва, обязательно дополнительно цхьаькха шарӀо енна бехказло кораяь, виса мел воацача хана. Лоацца из да-кх хьона цун хьукам. Хьажал, ламазацара болх шуга ма бий. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз даьча тайпара делаш ламаз, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа тхьовра аз хьога аьннача тайпара, хӀара ламаз ший-ший ханнахьа хьаде дезаш да. Гулдаь, лоацдаь ламаз де йиш я тхьовра белгалваьча наькъа водаш волча сага. Аз хьога аьлар-кх, йиъ сутка яккха воалл-кх хьо Москве. Нигат дар яхар да, наькъа вода со аьнна аравалар яхилга да из. Ламаз лоацдергда-кх аз, гулдергда-кх аз яхаш, кхы дополнительно нигат де дезаш вац хьо, Москве водаш вий хьо, значит, наькъа водаш ва хьо, из да из нигат. Хьаьнал никъ ийца водаш вале, кхоачам ба хьона из. Москве дӀа а ваха, йиъ сутка яккха воалл хьо, масала, понедельник дӀа а ваха хьо, субботу цӀавоагӀаш ва хьо. Вторник, среда, четверг, пятница, йиъ сутка хул хьа. Ӏочуотташ йола сутка, аравоалаш йола ди лоархӀаш дац. Значит, хьо Москве Ӏочу ма ваьллинге чакхбаьлар хьа никъ. Но амма бакъда кхо сутка мара йоаккхаш вац хьо, понедельник Ӏочувахав, пятницу цӀавоагӀаш ва хьо, хӀана, тӀаккха мусафир ва хьо, никъ чакхбаьнна бац. Цудухьа хьо ворхӀ сутка даьккха хьо водар ховш волаш хьо Москве Ӏочу ма ваьллинге, никъ чакхбоал хьа. ЦаӀ. ШоллагӀа, хьона жоп деннар малув? Дийша Ӏалам саг хила ма везий, ца йолаш гӀалгӀай мехка юкъе вовзаш волаш да, хьанехк деш Ӏалам саго е жоп деннад цунна аьнна. А дӀахо болча наьха жопаш мишта? Хьо сен простой саг ма вий, йихе мел висар. ТӀаккха цхьацца вайцига дешанза болча наха, дийшача наьха къамаьлаш деш, дешанза нах дукха ма бий тахан. Ӏарбий мотт мел ховр дийша саг ма вий. ТӀаккха-м каждый Ӏарбий Ӏалам саг ма хиларий. Со Ӏарбашка ма йоах из Дала Къуръан чу: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏалам нахага шоашта ца ховш дола хӀама. «ولا تقف ما ليس لك به علم», хьайна ца ховр дӀа ма ала. «واسأل به خبيرا», ховш волча Ӏалам сагага хатталахь. Ӏарбашка ма йоах из вайга санна. Цудухьа цхьа харцахьа кхетадаь, цхьа жоп да цар дувцаш. Даьла Элчано Макке яккха хьалвенача хана, хьажол деш йолча заман чухь 18 сутка яьккхай Макке. Цо 18 сутка ламаз гулдеш, лоацдеш болх баьб. Цигара хьакхетадаьд цар, хӀа, значит, мел дукха Ӏа ха йоаккхий, хьо юха цӀаваха везаш хинначул тӀехьагӀа ламаз гулде, лоацде йиш я-кх хьа. Яц дер. Из хьабелгалдаьд Ӏаламнаха, из малагӀдар да, хӀанз Москве вода-кх хьо цхьан гӀулакха. Первый дийнахьа гӀулакх чакхдала йиш йолаш да хьа. ГӀулакх чакх ма даьллинге цӀавоагӀаш ва хьо. Цу гӀулакхага ожидать деш вагӀаш ва-кх хьо. Цхьа хьаким хьаварг или цхьа счёт хьаелларг, цхьа саг хьакхетарг, вот-вот яхаш хьежаш вагӀаш ва-кх хьо. Любой минута хьахила йиш йолаш долаш из. Из чакхдаларца цхьана цӀаводаш волаш. ТӀаккха 18 сутка ламаз гулде, лоацде йиш я хьа пайхамаро даьча тайпара. Но амма бакъда хьо ховш вале, из диъ дийнахьа сов кхы хургдоацарг. Тхьовра аз аьннача тайпара Ӏочу ма ваьллинге никъ сов боал хьа, чакхбоал хьа. Вот диъ мазхӀабе барт тайна латташ дола вопросаш ераш да. Къуръан аяташ тӀара а, пайхамара хьадисаш тӀара а, асхьабаша леладаьча хӀаман тӀара обосновать а даь. Салафу-салихьина никъ лелабе безий, уж виъ мазхӀаб да ва уж салафу-салихьина кертера бола имамаш. Салафий заман чухь хиннараш ба уж. ТӀаккха дӀахо деш дола къамаьлаш, даьсса къамаьлаш да уж, хьа ма ийде, ламаз болх шога ба. Шога ба. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Вайна ма харра, вай эггара хьалха хьаде дезаш дар, хӀара ламаз ший ханнахьа хьадар да-кх. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалъяьккха йола жоь: пхи ха Ӏуйра ламаз, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз, ший-ший хӀара дар ший-ший ханнахьа долаш, дизза а долаш. Из кертера дар да. Но амма бакъда цхьацца исключенеш яьй шариӀато, атто наха хало нийслургда, цхьадола ламаз лоацде йиш йолаш, цхьадола ламаз гулде йиш йолаш. МаӀан фуд цун? Лоацдар диъ ракаӀат долаш дола ламаз шишша ракаӀат долаш хьаде йиш хул, а делкъа ламаз, малхбуза ламаз ӀатӀа-хьатӀадихьа цхьан хана де йиш я, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз ӀатӀа-хьатӀадихьа цхьан хана де йиш я. Пхе ханах кхо ха хьаер хьона атто. Делкъа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз ха хилалехь цу юкъе хьаде йиш я хьа е шиъ. МаьркӀажа ламаз ха хилча, Ӏуйра ламаз ха хилалехь цу юкъе хьаде йиш я хьа е шиъ. Из хьанна даьд? БӀаьхача наькъа водаш вола наькъахочо. Мусафир ва из, цудухьа Ӏарбий меттала ши названи мара яц вай цун: مسافر, مقيم. Из мусафир мел воацача хана мукъим ва из. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деча тайпара делаш ламаз, аз пурам деннача тайпара делаш ламаз, ма аьннадий цу дешашка, ламаза болх ат-тавкъиф да. Ер укхун тара да, ер укхун тара да аьнна, вайна хьахьекхачул совгӀа, кхы хӀамаш ӀотӀатоха йиш йолаш моттиг яц из, вӀашкара хӀамаш дӀатӀа-хьатӀа тара де йиш йолаш моттиг яц. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, шин сутка хьож болча наькъал лоацагӀа йолча хана чухь ламаз гулдаь дац, лоацдаь дац. Кертера жоп. Ши дийнахьа хьож бола никъ яхар цу заман чухь лаьтта йолаш йола, инкалашца гӀаш, шоай мухь ийца дӀа а болхаш, са а лоӀаш болхаш хана цар хьож бола никъ ба, Ӏаламнаха Ӏодагарбаьчул тӀехьагӀа сутка хьож бола никъ мархьалат оал. ШафиӀий мазхӀабагахь сутка хьож бола никъ 89 километров я, кертера жоп. ТӀаккха шин сутка хьож бола никъ 89 прибавить 89 хинначул тӀехьагӀа мел хул хьа? 178 километров я. КӀезигагӀа аьннараш ба, 153 аьннараш ба, 133 аьннараш ба, 123 аьннараш ба. Ну, имам ШафиӀий мазхӀабагахь жайнашкахь цар Ӏобелгалдаь боккхийча наха Ӏайилар хьаоттаеча 178 хьахул. Аьнна, тахка-тахка хьаоттаяьй боккхача Ӏаламнаха. Царна юкъера цаӀ ва Мисрера муфти Ӏали ГумӀа ва. Хьажа-хьажа, тахка-тахка Ӏодистача из хьахул цох. Эггара кӀезигагӀа Малики мазхӀабагӀа нийслу. Малики мазхӀабагӀа 89 километров нийслу. ТӀаккха Хьанафи мазхӀабагахь 133 километров, 120 километров, иштта нийслу цар. ХӀана аьлча цар кхо мархьалат хилча мара ламаз лоаца йиш яц. Кхо мархьалат хилча мара лоаца йиш яц цар. 130 хьатӀабоал. Ахьмад мазхӀаб иштта да, 178, 133 яхаш, иштта цу юкъе латташ да. ТӀаккха цудухьа фу оал вай, 89 километрал чухьнахьа ламаз хьакхадеш лоаца йиш яц шоана. Категорически. Но керттера жоп 178 километров ца хилча лоаца йиш яц. ТӀаккха хьа никъ дӀаболалуш йола моттиг я из, никъ дӀаболалуш йола моттиг хьо наькъа аравоалаш, хьа населённый пунктера дӀаараваьлар-кх хьо хьа юртара, дӀаболабалар, хьо дӀа цхьан городе водаш ва, хьалаьцар-кх, масала, Назрань, Москва. Назранера хьааравоалаш хьа никъ дӀаболабалар хьа. Цун маӀан фуд? Назранера хьаараваьнна ваьнначул тӀехьагӀа уже ламаз гулде лоаца йиш я хьа хаханиле, Ингушетера араваьнна веце. Москве Ӏочу ма кхаьччингахьа никъ чакхбаьлар хьа. Нагахьа санна хьо цига дукха ха а ца йоаккхаш, сразу юха цӀавоагӀаш веце. Дукха ха йоаккхаш хьо веце, мусафир яхаш дола цӀи дӀадалац хьох, путник яхаш дола цӀи дӀаялац хьох, мукъим вац хьо. Дукха ха малагӀа яр Ӏаламнаха белгалъяьр? Йиъ сутка йоаккхаш вале дукха ха я, йиъ суткал кӀезигагӀа йоаккхаш вале кӀезига ха я, аьннад цар. Хьо Ӏочукхаьча ди е цӀавоагӀаш дола ди е лархӀац цар. Масала, хьалаьцар вай хьона самолётаца дӀавахав хьо Москве, понедельник дӀавахав хьо, суббота цӀавоагӀаш ва хьо, или машинаца вахав хьо, или бе вац, поездаца вахав хьо. Понедельник дӀачувахар хьо, суббота цӀавоагӀа хьо. Значит, понедельник лархӀаш мичад хьа, суббота лархӀаш дац хьа. Диъ ди хулий хьа? Вторник, среда, четверг, пятница, хӀа, диъ ди хилар хьа. Значит, хьо Ӏочукхоаччашехь никъ чакхбаьлар хьа. Ӏочукхоаччашехь никъ чакхбаьлар хьа, из ха хьецига йоаккхаргйолга хьо ховш вале. Пятницу цӀавоагӀаш да-кх хьа билет, пятницу воагӀа хьо цӀа, никъ чакхбаьнна бац хьа. ТӀаккха цхьаькха цхьа исключени я 18 сутка ламаз де йиш йолаш. 18 сутка. Из дӀа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хьавенача хана, хьажол даь ваьннача хана, цу Мадинате цхьа гӀулакх хиннад цун, цхьацца гӀулакх чакхдаккха дезаш. Из цхьан дийнахьа чакхдала йиш йолаш хиннад. Ну, чакх ца доалаш говш, говш 18 сутка яьккхай цо. ТӀаккха дӀавахав из. Цудухьа цу тайпара случай хьанийсъяларий, 18 сутка из де йиш я хьа. Кхы никъ бац. Масала, из мишта оал вай, тахан Москве дӀавода хьо цхьан гӀулакха, тахан из гӀулакх чакхдала йиш йолаш, хьа чакхдала аьттув болчарех да хьа, из хьа чакх ма даьллинге цӀавоагӀаш ва хьо. Чакхдаьннадацар-кх хьа из гӀулакх тахан, хьежаш вагӀа хьо. Каждый дийнахьа кхоана хиларга сатувсаш, лом хиларга сатувсаш вагӀаш ва хьо. Любой дийнахьа или бийсан хьахила тарлуш да из. Из чакхдаьлча цӀавоагӀа хьо. Ну, любое время йиъ сутка яьнначул тӀехьагӀа мара из хьахургдоацарг хьона хой, из хьона хьаховшехь никъ чакхбаьлар хьа. Ер любое время дийнахьа или бийсан хьона хайначул тӀехьагӀа, йиъ сутка яьлча мара из хургдоацарг никъ чакхбоал хьа. Иштта моттиг нийсъелча 18 сутка йиш я, 18 суткал дукхагӀа йиш яц. ХӀана? Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьннад. Хьажал, хӀанз аз Ӏайийца йолаш йола ши случай мел йоацаш йолча метте дизза ламаз хьаде деза. Ӏа ца дой, Пайхамаро ца даьча тайпара ламаз даь хул хьо. Аз ер шоана иштта санна белгалдоах, хӀанз хийла дукха да ара дӀаухаш болаш бола наха, бетташ доахаш, ламаз гулдеш, лоацдеш багӀаш ба. Пайхамаро дӀа Мадинате венача хана 18 сутка даьдар, тӀаккха кхы а дукхагӀа виса хиннаваларе, кхы а дукхагӀа даь хургдар цо, хьо юха цӀаваха ведаш хилча-м, хьо мел вагӀа а ламаз гулде йиш я яхаш йиш яц дера. ХӀанз аз Ӏайийца моттигаш я уж цхьан тайпара, шин тайпара, кхаь тайпара нийсденнад Пайхамара хӀамаш дукха, из дукха наькъа ихав, лоацача наькъа цо вообще гулдаь дац, лоацдаь дац. БӀаьхача наькъа мара цо ламаз гулдаь, лоацдаь дац. Цхьан городе дӀакхаьчачул тӀехьагӀа йиъ сутка шийца яьккхарг ховш вале, вообще гулдаь дац, лоацдаь дац. А Мадинате укх тайпара случай нийсъенна 18 сутка даьд. Всё. Кхы совнагӀа болх бе йиш йолаш вац хьо. Цул совнагӀа даьр, Даьла Элчано ца даьча тайпара ламаз де хул. والله أعلم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Наькъа водаш волаш вола саг, хьанал наькъа, шарӀо пурам деннача наькъа водаш вола саг, ламаз гулде лоацде йиш йолаш ва. Нагахь цо дӀахьош бола никъ бӀаьха никъ хилча. Из бӀаьха никъ хулаш хилча, керттера жоп ШафиӀий мазхӀабагахьа 180 километров. Иштта дӀахьош никъ хила беза цо хьожаш бар. ТӀаккха ше вагӀача юртара из араваьнначул тӀехьагӀа уже мусафир яхаш бола никъ дӀаболалу цун. Ӏуйра ламаз цӀагӀа волчоа, наькъа волчоа цхьатарра да, ше лоацдеш дац, хьалха тӀехьа доаккхаш дац. Ну, делкъа ламаз, малхбуза ламаз гулдаре, лоацдаре яхаш йола оагӀув йоагӀа цун. Масала, делкъа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз ха хилалехь, вот цу юкъе уж хьадар. Масала, делкъа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа суннат ламазаш, цӀагӀа волча тайпара ши суннат ламазаш долаш да, ши суннат, шиш ракаӀат. Цул тӀехьагӀа делкъа ламаз лоацдаь, малхбуза ламаз царна гулдаь хьадар. Масала, ши ракаӀат суннат ламаз, делкъа ламаз хьаду, аз нийят дар, парз делкъа ламаз, малхбуза ламаз гулдаь де аьнна. ТӀаккха ламаз даь воаллашехь сразу хьагӀатте малхбуза ламаз ду. Аз нийят дар, малхбуза ламаз лоацдаь, делкъа ламаз гулдаь де аьнна. Цул тӀехьагӀа шаккхе ракаӀат ши ламаз даь ваьлча, делкъа ламаза тӀехьара ши суннат ду, тӀаккха малхбуза ламаза хьалхара суннат ду. Хьалха Ӏаттахье а, малхбуза ламаза хьатӀахьой, делкъа ламаз ха хилча, маьркӀажа ламаз ха хилац, вот цу юкъе. Пхьера ламаз, маьркӀажа ламаз иштта да, пхьера ламаз ха хинначул тӀехьагӀа, маьркӀажа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз ха хилац, вот цу юкъе маьркӀажа ламаз, Ӏуйра ламаз гулдар. МаьркӀажа ламаз лоацде бокъо яц, маьркӀажа ламаз долча тайпара кхо ракаӀат хьаде деза. Диъ ракаӀат дарж лоацду, шиш ракаӀат делкъа ламаз, малхбуза ламаз, пхьера ламаз хул из. МаьркӀажа ламаз ха ма хиллингехьа, маьркӀажа ламаз даь, тӀаккха пхьера ламаз даь, маьркӀажа ламаза тӀехьара суннат даь, пхьера ламаза тӀехьара суннат ду. МаьркӀажа ламаз ӀатӀахьой, пхьера ламаза иштта да цо, маьркӀажа ламаз ха хилча, Ӏуйра ламаз ха хилалехь цу юкъе. Иштта цу оагӀорахьа де деза из гулдаь, лоацдаь долаш дола ламаз мусафиро, наькъа гӀочо.